Cara pasang memori SD2 Vita pembelian di Creazima Store atau di Game Store. Ini memorinya ya, sebagai contoh. Pertama, nyalakan PS Vitanya. Ada dua cara. Cara yang pertama, silahkan masuk ke setting. Ini setting ya tulisannya, masuk ke setting, masuk ke menu device, masuk ke menu storage. Jika tidak ada menu storage, silahkan nanti ikuti cara yang kedua. Ini di checklist untuk USMC-nya, ini di checklist. Kemudian untuk UX0 ini pastikan milihnya yang SD2 Vita ya. Sudah, setelah itu silakan masukkan memori. Masukkan memori. Kemudian masuk ke Henkaku setting, reboot device. Oke, itu cara yang pertama ya. Nanti akan setelah restart, nanti dia akan restart sendiri. Setelah restart nanti akan ada cara lanjutannya. Cuman ini saya skip dulu ya. Ini untuk cara yang kedua. Cara yang kedua itu bisa lewat aplikasi Auto Plugin 2. Jika tidak ada aplikasi ini, silakan ikuti tutorial yang saya sematkan atau video yang saya sematkan di deskripsi. Itu nanti ada cara copy dan download file dari HP ke PS Vita menggunakan aplikasi NFT Cave kalau nggak salah. Jadi setelah itu diinstal, silakan dibuka untuk Auto Plugin 2-nya. Ini minta update, di cancel aja. Masuk ke Vita Plugins, masuk ke configure plugin for SD2 Vita. Ini mungkin beda-beda ya, tapi pokoknya pilih aja yang ada tulisannya SD2 Vita. Kemudian bagian SD2 Vita ini silakan pilih yang UX0 ini ya. Pastikan gadget ini SD2 Vita ini dia masuknya ke UX0. Setelah itu save configure, tekan segitiga, akan ada sistem kayak gini. Ini nanti antara dia restart sendiri atau enggak ya. Kalau enggak restart, berarti silahkan masuk ke menu plugin. Nah, ini dia tidak restart. Kalau dia tidak restart, silahkan masuk ke install plugin, kemudian tekan segitiga, tekan start, dan dia akan rebootnya. Itu adalah cara pertama dan kedua untuk install pluginnya ya. Sekarang untuk install SD2 Vita-nya. Di sini untuk keduanya ya, tadi kan sudah diinstal pakai cara pertama dan kedua. Setelah itu akan reboot. Nah, setelah reboot nanti akan ada tampilan seperti ini ya. Ini pilih aja cancel atau no. Pokoknya pilih terus cancel atau no atau oke, sesuai ini kan ini ya. Kalau ada no pilih no, kalau adanya oke ya pilih oke. Kemudian masuk ke setting lagi. Pilih Henkaku setting, pilih unlink memory card, kemudian pilih reboot device. Ini pilih no ya, kalau ada kayak gini, ini pilih no aja nggak apa-apa. Oke, ini memori dari ininya sudah terbaca ya, gamenya sudah terbaca. Cek di setting, sistem information ini ya, memorinya 58 GB. Ini berarti sudah terbaca untuk SD2 Vita-nya. Langkah selanjutnya, jika ada yang tidak bisa dibuka ya,
gamenya kurang tidak bisa dibuka, silahkan buka auto plugin 2. Kemudian pilih Vita plugin, install plugin. Ini beberapa plugin yang wajib diinstal. Yang pertama itu ada non-PDRM, ini wajib diinstal. Kemudian Revoot, ini wajib diinstal. Cara instalnya tekan O saja, ini nanti dia install. Dan Repatch yang VTK, ini wajib diinstal. Sebagai tambahan, jika ada game GTA, Max Payne, Battlefront, dan lain-lain, intinya kalau saya suruh untuk install ada GTA dan lain-lain, antara GTA 3, GTA San Andreas, Max Payne, Battlefield, kayak gitu, seperti yang saya sebutkan barusan, silakan install FDFix. Cara installnya sama. Dan Cubridge, dua ini ya, ini wajib diinstal. Ini khusus untuk main game GTA dan Bully. Selain itu nggak perlu diinstal. Kemudian tekan start dan oke. Tunggu proses restartnya selesai, dan ini gamenya sudah bisa dimainkan ya. Saya contohkan satu untuk ini aja. Oke, ini udah masuk ke game nih, ini udah mulai loading. Jadi itu cara install untuk SD Vitanya.